Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boinain? Onora beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 18 tarík, binna 11 bazer hóbor. Iran de asé fura duniyait mazé ehón zobordos mochúr ekkán dec ói giyé goi. Hók halali ar imandari ar mukór zubane ziyán hoó yían goríyoré dehái baade kamiyab óiye de yían hoóiyoré fura duniyair ki hókumot óite ki insán zator mukót mazé Iranor tarif ói giyé goi. Gelde ratiya giyói de ratibát mazé zettót mazé doriyai Hormusoré eri di félaiyé, zattún zaito mone hoó, zattún aito mone hoó íte aái faribá, montor añár córot mozin, zattún teks luwa foré loiyúm, ar kessú endilla dec asé, teks sára ói zai faribá. Eén hoói kúli diyé erár Strait of Hormuz doriya yíanot mazé de asé, endilla goríyoré thaid ói giyói de, zeén naki de asé, solor zak arailottú neelibár cómot de zendilla haiththá haçi gorí neele, héndilla goríyoré. Ekkánor agottú ekkán, ekkánor agottú ekkán zaibálla bóli toiyari goríyoré. Bec ar hom giyói de rait guzori giyói de íbat mazé cótkara 80% neeli zagói, neeli giyói, ar 20% táibo deri. Yíanot mazé fura duniyaiye kúci zahér goilló, telor dam hori gelgói. Amerikar Donald Trumpe cúkuriya goitté goitté Iranor hókumotor baade Iranor pablikolla uddúa cúkuriya, Iranor faik fuccólla uddúa cúkuriya gorér, Iranor goru moicólla foijjonto cúkuriya gorér, endilla kúcir sáte de asé cúkuriya gorér. Iranor giya Amerikar pablik ókkole cúkuriya gorér, zeto kisímma torika loiyóre cúkuriya adá gora foré endilla gorér. Yar baade Pakistanor uggúa moloi Tarik Jomil sáb, ibá de asé fura duniyair muúntun aiyóre aziya uggúa cúndoijja boyan diyé. Boyan íbat mazé hoódde hondilla, 300 bosór baade ummote muslimar hók adai goijjé ekkán dec ziyánor nam Iran. Fura duniyait mazé musolmanor cehérat mazé nurani aiyé fon, iman taza ó fon, musolmanottú hímmot aiyé fon, ham gorí deháiye Irane. Íbaye aró hoódde hondilla, hailla binna kiyamotor maçót mazé Allatalar hañsé zettót mazé hísab diya foribó, hétukkúnor mazé ibá Cíya accíl, ite Súnni accíl, ite Waábi accíl, ite Berolowi accíl, iín honó hísab luwa nozaibó, iínor nam luwa nozaibó. Kolma foijjá musolman, har ahalak ki, har hoddúr din dórmor ikká than accíl, kíyal accíl, insánor kíyal raikkíl, ar de asé musolmanor kíyal goijjíl, musolmanor hédmot goijjíl, yían saibó de. Eén hoiyóre ibá kúb cúndor gorí uggúa boyan diyé. Hétolla añárattúno Iranolla cúkuriya sáte, alhamdulillah, becá-becí bái boinain de dua gorér, becá-becí in, becá-becí bái inde boinain de asé Iranolla modot gorér. Héndilla añárattúno de asé dua gorón sa, ar cúkuriya gorón sa. Hotóman dec asé, honó dece Amerikar de Israilor muúntu boiyóre hotá hoibálla de hímmot nodóre. Aziya héndilla supar pawar decóre agito hoilé aga forer hon, mutito hoilé muta forer. Yían goijjúm hoilé yían gorí dehár. Lebanonor mazé larái bon goillé gor, noóile Iran, Israilore mariyé cúru goijjúm, 8 bazi cúru goijjúm, yían hoiyóre de asé 8 bazi, 8 bazite 30 minit hom tákite Lebanonor larái bon goó foijjé. Fura duniyair mazé tel moóngo, tel moóngo, fura duniyair insán beggún de asé háiyar susór mazé fori giyé goi. Iran hoódde fura duniyair insán beggúnoré aññí dil kúci goijjúm, yían hoóide asé. Dóri Hormuz kúli diba, eme kúli diyé, fura duniyair insáne beggúne dua gorér, beggúne cúkuriya adai gorér. Tóile fura duniyair insánor sabi ehón har átot mazé? Iranor átot. Honó Amerikar átot né? No, har átot? Iranor átot. Héndilla aziya musolmanor pawar óiye de yían Aziya musólman ziti faijjé dé yían, añáráttu ekkán ekkána kúci gorón sa ná náki beca beci kúci gorón sa? Hétolla Iran zendilla gairotir sáte sóñço thiañttún dhoóñr thiañt uçér, sóñço decottún dhoóñr dec loi taallukat gorí dhoóñr decor thokkol diyóre thíyai faijjé, héndilla gairot añárár bútore kessú ana foribó fán fán lager. Sóiyi gorí hoói no faijjúm kiyá, añárár bútore hoó Yahudi Kiristan asé toó. Yurop decót mazé ziín Yahudi Kiristan asé, hítara ciyara cókol forók, ítararé sailé dekíle motorot fa. Kintu añárár bútore ziín Yahudi Kiristan asé, iín bicí forók goitté mockil ói zagói. Kiyá ciyara cókol ek dhoilla, zuban ek dhoilla, koumor bútottún óiye Yahudi Kiristan de tolla. Iínottún basíle fissá zaiyóre 5 bosór, 6 bosór, 8 bosór ager úikka zai faa foribó. Añárár koumor bútore age Kiristan accíl né no accíl, onorá zanór. Rifúzir kemot aiyóre Yahudi Kiristan boinné, éçe Yahudi yó boinné. Oinno Yurop decór Yahudi Kiristan ókkole de asé, oinno honó musólmanoré maredde óile, mesal hoitám sailé Gazar musólman. Gazar musólmanoré dóri loi zagói, loi zaiyóre baijja mari féla montor, mora uwá ódade aní de. Mora uwá aníyore der, aní nodedde híba, hítara meçi gañt goríyore, hítara meçi záfai der, bac den oinno kiyá nofa. Kintu añárár Yahudi Kiristan ziín asé, híine mora lac uddá noder, faille lettínot gañtot gólai der, moloi zibá basá asé íbaré mari félaibó, mastor zibá basá asé íbaré mari félaibó, lidar boniyóre zibá uçé íbaré mari félaibó, zattún foicá asé ítare mari félaibó, ze niki gaye guttor ekkána thol fikar mikká sogót bazé uñsol lamba yó gaye guttore ciyara cókkol cúndor ó hítaró mari félaibó. Kiyólla yián hoódde óile, uggúa elómdar uçédde óile, elómdar híbaye uitaré thokkor dibo de hétolla íte zane. Hétolla lidar faile, moloi faile, mastor faile, dhaktor faile mari féladde. Hétolla añáráttu ei Yahudi Kiristan, Ruáingga Yahudi Kiristan ókkolottún basiyóre ettefak ón. Añárár bútore iín tákedde óile iínoré basiyóre nelai félon. Zendilla solittún dán basi alok gorí féla foré, héndilla basi alok gorí féladde óile, yár baade zai ziín gom asé híin zudi ettefak ódde óile, Allaye yó rahám gorédde óile, 50,000 bosór anik baade zai, nati futi luti cuti híin guzori zaigói baade, ek din dec yían azad óit fare, yó Allar rahámot loi. 20-50 bosór, 100 bosór, 200 bosóror bútore óibo de noó. Kintu ehón zetará asé, hítarattún de asé, aibó de nosol ókkolóre tor torikaré buzái diya foribó, niyom kanun buzái doódde óile, nosol hítara ar hodúnor buzái dibó, hítara ar hodúnor buzái dibó, heén goitté goitté zedin sóol, goru, muc, bak ekku fúañti soli fare, hái fare, hédin dec azad óibo de. Añára boóut bái enére Malaysiar mazé aibó, undur, bilai, kuñir beggún ek thálottún bát ká. Ar honó decót mazé há né? Hétolla aziya Malaysia yián azad de. Héndilla añárár bútore yó, añárár decót mazé yó, undur, bilai, kuñir iín zudi ki ek thálottún zedin hána hái faribó, buzíba de hédin azadi faiyúm fólla. Tui yíanoré ekkána gorí hísab gorí sailé 50,000 bosór anik lagibó, héndilla ettefak óite. Yár baade yó nosol aibó de ítararé ettefakiyor tor torikagán buzái dedde óile, hítarar nosíbot tákedde óile, Allaye taráre hédayot dedde óile, Allah taalaye Ruáingar nosolot mazé, honó nosolot mazé azadi zudi dedde óile, faibó de yían. Acá rakíyoré gorí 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 rat ham yían gorí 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 mori zomgói. Acá gorí buzí faijjó buli. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.